Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík 4 mac 2024-ot kessú Arkanor zoruliya hóbor ókkolóre AD News or torfóttun onorár bái aññí Alauddine boyan gorír. Onorá beggúne añár fúañti tákiba buliyó acá gorí. Giyói de hailla Busidongor mazé ARSA Al Yakin Hókkor jomaat loiyóre Mog bagi loi zure sure uggúa larái óiye de hóbor. 30 tarík 4 mac 2024-or din Meyu hálor fukdhákottún asé de Sindong, Ulabe, Ruaiyutong, Ruáingga dong hoó de fara híinottún but loiyóre Meyu hálor fosín dhákottún asé de Kajjapa, Alisong, Mrauna fara iínor uzu hámla goríyóre aiyér de thaimor mazé ARSA Al Yakine thaimor uore juab diyóre farar bútore goilto nodiyóre niyalai di félaiyé buli hóbor faa giyé. Areggúa ibá Aikkafor hóbor. Aikkafor elahar mazé Aikkafor farar hañsé hañsé mas fale de kessú dhi asé, dhir eriyar bútore hodúkkun bodda bodda gudam ókkol asé. Hé gudam híinor zaga híinor mazé, eriya híinor mazé Mog bagi ókkole bicí átiyar ókkol loiyóre zaga loi táikke Aikkafore hámla goríbolla. Hé halotor mazé Mog bagire Aikkafor hókumote militari ókkole oottún drop bun loiyóre, dron loiyóre drop bun ókkol dhali dhali keéngorí marer hoódde yían onorá bídiyo ibá sailé ót faiba. Só keéngorí marer, salor uottú tái dum dum félai sal tal hana gorí félaiyé, rastattún mothor loi dár goidé ínaráre oñli óli marer, hári nofar fán gorí marer, gúri gúri marer. Mothor loi hodúkkun zargói dahá zar, mothor loi dur de hodúkkun dahá zar. Zargói, zargói, zargói. Ar mothor ekkán giyói, arekkán firi aiccé. Mothor ziyán ekkán goille gas talar bútore mikká, híyan mazé uggúa mari diyé. Areggúa mari diyé. Fakkárai fakkárai gúrai gúrai eriya yíanor mazé mari mariyóre Mog ókkolóre hótom gorédde. Ar hodúkkun neille kuno cérottú hontú hontú neille wa, zargói wa. Kéyal gorí só. Yór mazé tíaiyé ekkána gorí. Ki gorór hoóñzani ítara. Ar gualor mazé ekkána gorí tíaiyé. Híyot uggúa diyé. Híyot uggúa diyé. Eddur óile Mog bagi, híyot mazé asé din. Nisfo nabut ói giyé goi. Maitte maitte dúañ dabar buñ ókkol ottú ottú mari mari fúrai fúrai Mog bagi ókkolóre dabai diriya. Areggúa Punnaijjongor mazé Kóuntong Yuwa hoóde fara yíanottún Aikkafot asé de fara ókkolóre bodda bodda átiyar ókkol loiyóre Mog bagiye lonca ókkol loi maredde héndilla hodún Mogor thíkana ókkolóre zaga borabor ottú dron loiyóre thíki dedde halot óiya. Toi iín óiye de ottún Mog bagire militariye ottún zai zai drop bun loiyóre tollor tollor félai félai hótom gorédde héndilla halot. Onorá bídiyor mazé dekór manúic ókkol duñrer, fúrer, buñ ókkol fúrer, target gorédde iín dahá zar. Mor Rohingya bái boináin ókkol, Moge añára Rohingya ókkolóre keéngorí ottasar gorér tuáñra beggúne hoói faró. Toi iín de asé híinor bodola Allaye lodde. Añára loi nofaillé yó bodola Allaye lodde. Añára Rohingyare keéngorí zulúm goijjé dé bídiyo aññí attach gorí eçé hottú diyum. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, sóiya, Mog bagiye añára Rohingya koumoré hondilla gorí zulúm gorér. Militarir fuicá uggúa gañt diba de, añárar koumoré zulúm gorédde báiyain ókkol, sóiya. Mog bagi, Mog bagir inor uore lanot ók, Allar lanot ók, Mog bagi in hálak ói zok goi. Mog bagi ín hálak ói zagói, sóiya bazi ókkol keéngorí maredde wa, keéngorí maredde, horot loiyóre haçedde wa. Añárar mozolúm báiwaré jenosaid háiye endilla uggúa mozolúm báiyoré hondilla gorí marer. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keéngorí marer bazi ól sóiya. Ó bazi ól, añára Ruáingar koumottú keéngorí boddac aibó iín, keéngorí boddac aibó bazi ól. Ó mor Ruáinga báiyain ókkol, keéngorí boddac aibó iín. Sóiya bazi ól. Ettefak ói zagói mor báiyain ókkol, ettefak ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E Mog terorist iínor bodola loito mone hoilé, e Mog terorist iínoré Arkanor zominor mazé Ruáingare zulúm gorédde héntun rukíto mone hoilé, añárattún gorá foribó de ham óiye de ettefak. Añára beggúne ettefak óile, beggúne mili ailé, tói baade e moksód yián kamiyabi gorí faijjúm de. Ar noóile añára moksód yián kamiyabi noóibo. Añárattún Mog iínoré hámaká bodola lowa foribó, hámaká zulúm gorédde iínottún ruká foribó. Rukíbolla onorá beggúne ettefak ó. Ehón ettefak ói zaigói añára.